Porter, how far na? I dey okay. You sure? Wetin you mean? You are a very funny somebody. You never see Champions League draw? Uh-huh. Wetin happen? I sure say you don shit for pant finish. Come dey form calm guy. You think say I dey fear you? The fear of my Real Madrid na the beginning of common sense. Nothing wey you go talk now go make me fear you. No wonder Chelsea fans no believe in you. I no fit force you make you get common sense na. Na you no get common sense. Calm down, my son. I no be your son. How many Champions League you don play for your entire coaching career? Wetin concern you? My son, me and you no be mate for this life. Carry your kaya japa, no dey waste our time. If you sure say you go beat me, why you dey try discourage me? I no dey like do unnecessary things. Na only unnecessary fatigue you go inflict give my players. You are a very useless coach. You dey call me useless coach? See this science teacher o. You no go teach students how to pass JAMB exam. You dey here dey waste our time. Me, science teacher? Comot for here, joor. Nonsense. This insult wey you insult me, ba, I go make you regret am. Just dey watch. Omo, last last, that 7 Up wey Liverpool give us drink still dey turn my belle o. E no dey even gree me sleep sometimes. Oh boy, I think say na only me o. Anytime wey I see 7 Up, I go get flashback. Something wey I dey drink before in peace, I no fit near am now. Dem no even say make dem give us 3 Crown or even 5 Alive. At least the memory for no bad like that for us. What if na beer dem give us drink? 3-3 lager? Something like that. Jesus, I for don retire by now. Only that scoreline go fit relegate us. Abeg, no dey imagine that kind abomination. This Europa quarterfinals wey we dey now, una feel say we fit carry am? Yes na, na we be favourite. As long as say dem no advertise 7 Up for all our matches, we go fit carry am. True talk. Omo, deep down, deep down, I know say this Madrid wey dem give us, na dem go comot us. Wallahi, my own dey for the front of my mind. As I dey even talk to you now, I don already see the kind goal wey Benzema go score Kepa. Why una dey talk like this? I know say that our coach no sabi work o, but una no suppose give up like this. Shebi you know say Real Madrid don brush the last four English teams wey dem jam for Champions League, including us. Me, I bin still dey City when dem give us surprise package. Even Guardiola no believe am. But if I hold Vinicius, Koulibaly hold Benzema, dem no go fit. Wallahi, I no get am for sense. All the holding wey you hold am last season, you later stop am. Even if you hold am for 90 minutes, 91 minutes no dey. No be that one sef be issue. You see that short old soldier never die wey dey their midfield? The headache wey that guy go give us ba, one packet of Emzor paracetamol no go fit cure am. But if Kante play, he go fit stop am. Coutinho no go play me na. The guy prepared to play gra gra and Loftus-Cheek. You no see the wonderful sub wey the guy do take draw our last match? Na that kind sub na him wan win game for us. Omo, forget that thing o. Real Madrid go cook us, chop us, digest us, come shit us comot from this Champions League. God forbid all of una. I go tell Coutinho wetin all of una dey talk. Kepa, wait first na. Kai, Kepa, come back here. Abeg o, me I no talk any bad thing o. Wetin dey worry this guy?